hami na di muna di Basogit, tongtong dilehon Tuhan hasehaton, songon i angka boru nami na ro sian Tano Parserahan i, ditangantangani Tuhanta hamuna, nang hami pe hulahulamu, hipas dapotmuna, na laho mandapothon inongta na burju on. Jadi molo sian hami ma i, molo titik acara on ma i, sian ianakhon nami ma tu jumolo, baru ianakhon tu hita na marhahamaranggi. Tu hita na marhahamaranggi, baru manang na manggomgom, i pe sahat tu angka borunta ate. Angka songon i ma tabaen acaranta. Jadi, sian ise ma jumolo ianakhonta? Permisi nami. Baik, pada di nomor 122, Ida Hinadenggan. Ida Hinadenggan ni angka na saroha i. Parpambahenanna na burju nang hatana pe tutu. Bangsa di banua ginjang, di banua ginjang pe ale Tuhan na basa, sidok mauliate godang do hami tu adopanmu na badia i. Tuhan, na nialap Ho do sian tongatonga nami ale Tuhan, imana nami ale Tuhan, di na marujung ngolu ale Tuhan, di bagas borngin na holong on pe ale Tuhan, sian sude hami pinompar ale Tuhan, di na mambahen acara keluarga ale Tuhan, Ho ma na manorangi pingkiran nami. Tuhan, gomos mangido hami tu adopanmu na badia i, sude angka pinompar ale Tuhan, naeng marsangkap ro sian tano parserahan i, tangantangan aja Tuhan, jala ramoti. Padao Tuhan, tanganmu na badia i. Padao Tuhan angka parmaraan ro tongtong lehon hasehaton. Pardosa na godang do hami Tuhan, sesa ma i Tuhan, Ho do na badia. Mauliate godang ma di Ho Tuhan, marhite Anakmu Jesus Kristus, songon Sipalua hami. Amen. I ma tutu, mauliate godang ma di Tuhanta Amanta Debata. Sian asi dohot rohana na mangaramoti hita tong di bagas saminggu on, di dolok di hahipason. I ma tutu, khusus tu boru niba na ro sian pangarantoan. Tung diboan hamu do ompung on marubat tu dia, mulai sian Kalimantan sahat tu Toba on. Dibaen hamu do holongmuna marna tua. Sai anggiat ma tutu tu tambana angka dagingmuna, tamba lam hipas hamu. Songon i ma ro nangkin muse. Nang songon i tu ompung on. Selamat marjalan ma ompung, mangkorasi ma tu. Selamat marjalan ma ompung, mangkorasi ma tu angka pomparanmu. Boti ma. Tu ompung dison, selamat jalan ma ompung, selamat tinggal ma di hami. Sai mangkorasi ma sahalang tu hami pinomparmon, asa tu joloan ni ari on lam tu kompakna. Boti ma. Selamat jalan ompung. Lagi letas na i udah buka umu ini. Selamat jalan ompung. Anak kami semua. Ho do mangurus sompang. Pompar balok. Mauliate ma ale Tuhan, sehat amangboruku, namboru, na marujung ngolu ompungkon. Jadi sehat-sehat ma ompung, selamat jalan ma ompung. Dalam hatimu lah. Selamat jalan ma ompung. Selamat jalan ompung. Semoga kami keluarga yang tinggalkan makin sehat. Buat Kak Dean sama Bang Dean yang ditinggalkan semua makin sehat. Kak gitu juga sama Kak Wilmar sama Bang Wilmar. Semoga makin sehat nanti ke depannya. Amin. Selamat jalan ya, Pung. Selamat jalan ya, Pung. Selamat jalan, Opung. Semoga kami keluarga yang ditinggalkan bisa sehat-sehat selalu dan semoga nilai-nilai baik yang pernah Opung ajarkan ke kami bisa kami terapkan dalam kehidupan kami sehari-hari dan semoga dalam menjalani kehidupan kami sehari-hari ke depannya, kami juga bisa lebih berhikmat dan lebih takut sama Tuhan supaya nanti kita bisa sama-sama ketemu di surga, memuji dan memuliakan nama Tuhan. Amin. Kita dapat berkumpul di sini untuk memperingati Hari Keluarga, bahwa kita telah kehilangan seorang orang tua yang baik, yang sudah menjadi contoh yang baik buat kita. Baik kenang-kenangan kita juga pada opung kami ini. Sehat-sehat kita semua, diberkati Tuhan. Seluruh angka pomparanna, seluruh hita angka pomparan Ompung Siputi, diberkati apa yang kita olah, diberkati apa yang kita kerjakan. Selamat jalan ma Ompung, sonang ma ho di lambung ni Tuhan i. Sehat-sehat ma sude angka pinomparmu. Boti ma. Pagi on ro do hami tu mandokkon mauliate tu Tuhan di siala parmonding ni ompung on. Dison ro hami namboru, tu angka namboru nami na ro sian pangarantoan. Hami dison asa di, songon hami sandiri, asa ditanda hamu hami, tubu ni Ompung Sindi, pomparan Ompung Ruslan do hami. Nah, jadi asa ditanda namboru hami, ai boha tong kan sungkun-sungkun do hamu ise do. Jadi hami sebagai pahompu do hami. Jadi hami marnamboru ma tu hamu. Ima tong kan. Jadi songon on, di ompung. Ala ditinggalhon ho hami ompung. Oh, tu namboru Marusaha rupanya ada. Tu namboru Marusaha, tangkas hita namboru kan. Hita rap di Medan. Nah, dison ro hami ompung, holan mandok selamat jalan nama hami ompung. Ndang tardok hami manang aha. Na dibaen halak namboru, usaha mangobati ompung. Alai i ma haru pandokkon ni Tuhan, ingkon jouonna do ompung tu lambungna. Sonang ma ho ompung di lambung ni Tuhan i, mangkorasi ma sahalam tu hami na tininggalhonmu. Songon i ma molo sian hami hata saotik. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di Tuhan. Aku mau mandokkon ampun. Mangapa ompung? Manang tolong tu ompung. Manang tolong tu hami. Mulai tanggal 25 ma ompung masuk ke rumah sakit. Minggu pagi 25, marminggu hita. Toe ma, hamu ma marminggu ina, hamu borngin na ompung tanggal 24. Hami ma jo ompung, laho ma hamu tangiangkon ahu. Ina ho do ompung. Hamu marminggu 24. 25 pagi, ulompa sarapanmu ompung. Mangan nama ompung ari na rohangku. Hubuat sipanganon hape hubereng ho nga lemas, nga gale. Sian dia buburmon ningku, huburukkon nangkin si Lubis hujou hamu mangalompa dope haroa i pudi ho. I ma ompung. Hape ndang ibege ho imu, nga alaman ningku, ndang, alaman sahunmu. Ndang marroha be ompung. Hugora hami ma angka tetangga ompung mamboan ho tu rumah sakit. Ibu, so mau tiga hari ompung. Malum ma mulak ho rumah sakit ompung. Hape di tanggal daftar, di tanggal masuk muse ompung rumah sakit, ompung muse sosok ompung. Tong ma songon i urus hami ompung. Mulak namboru ma si Dian sian Kalimantan holan mangadu ompung. Na terbaik nga ibaen halak i ompung. Na i ma rencana ni halak i mamboan ho tu Penang. Angke ndang sangkap ompung, ndang sangkap rohanami, alai ingkon sangkap Tuhan i do na jadi. Ompung ma di tanggal, na di hari Minggu ompung pagi. Jam 4 pagi ma idumoi namboru si Dian hami ompung. Kawaka inna. Torus songon na sintak rohanami na bodo muse ompung, tor iadu hami do ompung. Hubereng mangan ari, ndang adong be otor ningku do nian ari asa lamas i ota jo bindes ningku. Ijo hami ma bindes, ro ma bindes, didok ho ma ndang adong be inna bindes, manganggur ma hami ompung, manganggur ma borumi ompung, sian pudami da ompung. Manganggur ma namboru si Dian. Ompung, na terbaik nga ilakukan, na terbaik nga ibaen angka anakhonmi tu ompung. I mungkin i ma na terbaik. Nga malum be sahitmi ompung, nga malum be, nga sonang be ho. Ndang hilala ho be ate hansit i da ompung. Selamat jalan ma i ompung, selamat tinggal ma i hami. Mangkorasi ma sahalam ate ompung. Boti ma. Mauliate ma tutu Tuhanta pardenggan basa. Ala boi hita marhahipason partingkian on. Namboru, selamat jalan ma i ho, Ompung namboru. Ndang pola sai enak hita mangkatai, alai molo mangkatai namboru, ndang adong singoton na disi sian ho, inna lambok ho, ho i poda sian ho namboru. Jadi selamat jalan ma i ho namborungku na burju. Sai dohot ma ho sipartohap di siamun ni Tuhanta. Nang di eda niba, eda omak sidean. Di partinadingan namboru on. Ba sai lam tu sehatna ma ho kedean. Godang nang angka rejekim, sehat nang angka pahompu i. Sai pinaberengbereng do pang ilumi, tangismi, di parmonding namboru on. Ba i ma, ba i pujian namboru on, sai sehat nama hamu, sai lam godang nang rejekimu. Ate. Parjolo ma hita mandok mauliate tu Amanta pardenggan basa i. Ala tongtong dope hita diramoti, didongani, boi hita marhahipason, lumobi ma angka eda niba, angka amang baoa na ro sian pangarantoan, boi sahat di bagasan hahipason laho mamereng natuatuanta dison. Alani i sihalashononta do i, sihamauliatehononta do i tu Tuhan i. Tong pe namboru, molo hudok pe namboru ma tongkon inong on, sasintongna molo sian Marpaung Bagasan marangkang do ahu tu namboru on. Alai asa boi rohangku gabe dapot gabe namboru ma hudokkon dison, paboa na so ise ibana tu ahu. Jadi molo sian namboru on sahat tu Lumban Sibarani memang huboto do songon dia. Memang godang do perjuangan ni namboru on mandalani kehidupan. Lumobi nunga marrumah tangga dohot amangna hinan. Molo diboto hami songon dia namboru on, jala boi dohonon ro pe di Lumban Sibarani on namboru on, mungkin adong do tong ala niba, ala ni nungkun, ala ni angka on manjembatani boi sahat tu Lumban Sibarani. Jadi memang iba sendiri merasa bahwa selain lam jonok hami dison, gabe boi hami, gabe boi ahu marsimatua tu namboru on, posisina gabe simatuangku ma nunga di Lumban Sibarani. Jadi memang ahu sendiri sedih do perasaanku, apalagi rap sian Marpaung Bagasan hami. Na mulai ma hami goarna. Manang songon dia pe na di, holan na so sanga do hami patatai dohot namboru molo pajumpang alana kebetulan na jolma na repot. Tentang angka anak boru na jolo, dohot angka ise dongan nami na jolo, angka ise pangarantoan i dia, godang do angka kisah-kisah na boi huhatai hami, alai alana kebetulan iba ndang sanga leleng-leleng mangkatai. Jadi sebatas singkat do molo mangkatai hami dohot namboru on, dia pe merasa sedih do. Na paling terakhir na di hari Minggu, hari Minggu na lewat sebelum hari Minggu na laho meninggal namboru on, mulak sian gareja langsung do hami tu rumah sakit. Kebetulan pintor ro indahanna sian dapur. Nah, tor husulangi ma ibana, habisna do sapiring i, adong buah huleon, diallang ibana, alai sanga didok ibana songon on. Ai na so holong do na roha ni si omak ni si Dean on tu ahu, nga i da, amang nga i daong, ndang i na rohana inna, hope. Ndang diboto do ra ahu tu aha, tu rumah sakit, nga isi omak ni si Arlindo inna rohana, i do pola imbarni ahu pe manulangi ho, adingku. Jadi, alang ma. Palas rohana, ala kebetulan ndang pola leleng hami siala ni angka pahompu gaor. Martangiang do hami manangiangkon namboru on asa sehat nian, i ma pangidoan nami tangiangkon. Alai i ma haroa tingkina ingkon marujung namboru on. Ni ari Minggu pagi. Jadi didokkon ibana dope tingkina martangiang, pos do rohangku, sehat do ahu kedean, tangiangkon ho asa sehat ahu, inna i do, asa sehat do ho. Sai boi ho laho marubat, mulak ho tu Jakarta, sai boan ho marubat da balikku, i do. Nga sonang rohangku, sehat do ahu, inna ibana pe, toho do sehat do ho namboru. Masehat be ho da bang, malum be sude sahit ni namboru. Sebetulna molo uri mangira na hurang do ahu mambaen rohangku. Selagi sarupa hita sian parbagasan. Holan sekilas mamereng ho do marsahit i jabu tu rumah sakit. Huhela la ma si omak ni si Dean las alakna. Heran na heran rohangku do i rohami namboru. Alai boha ma baenon songon i ma. Alai nga malum be sahitmu namboru. Sai jalo Tuhan ma ho di inganan na pinaradena na hot ro di saleleng-lelengna, i ma surgo hasonangan i. Songon i nang hami saluhutna angka pomparanmu. Sai tongtong ma di bagasan hahipason, dilehon angka sada ni roha di hami, lumobi ma angka halak si omak ni si Dean songon i, omak ni si Ulmaria dohot sude keluarga, sai lam dilehon Tuhan ma angka sada ni roha na boi masiantusan angka tu tingki-tingki na mangihut. Molo pe nga laho namboru on, mungkin adong do pikiranmuna, ndang adong be sijumpangan nami, inna rohamuna do. Alai pos do roha nami, ba adong do hami tu Toba on laho manjangkon hamuna molo ro hamu sian pangarantoan an, laho manang ziarah, nang songon dia, nang songon na gabe menek rohamuna, ba ise jumpangan nami tu Toba molo ro hami, na ro hamu sian Kalimantan, sian Jakarta, adong do hami tu Toba on, ate. Unang malas hamu ro manopot hami tu Toba on, laho ziarah, laho marsiol-siol tu hami, ate, hamu angka ida niba, nang amang baoa, ate, dohot keluarga saluhutna. Jadi selamat jalan ma i ho namboru da, selamat tinggal ma i hami saluhutna. Boti ma sian hami. Boru, hurimpu do panjang umur ho da boa. Huririto tu simatuangku na jolo, ahu do mamboan ho tu Lumban Siparangi on. Hurimpu panjang umur ho da ba. Molo lean sian hita, sai hudok ho do nian tu ho, unang sai parpareanonku maruban namboru, sai ningku do nian. Alai da ba ndang lomonta, mungkin lomo ni Tuhan i do. Na ingkon songon i umur ni namboru. Hudok do tu ho maos, kan. Lojami namboru na saleleng on, nunga itapu ho be. Dua borumi, denggan do sude ning. Sai ningku do tu ho kan namboru. Loma diboan ho tu maruban jo tu bisa, ningku do tu ho namboru. Maos do hudok tu ho molo tingki na sian hita namboru. Alai ndang i be sian ho namboru da. Sai nga malum be sude sahitmi namboru. Nga tanggal be sude sahitmi, selamat jalan ma di ho, mangkorasi ma ho da tu pomparanmi sude. Ate namboru da, nga malum be, ndang dihilala ho be sude sahitmi, songon na di rumah sakit i, marhosa-hosa ho da ba namboru. Martangiang ma ho, inna hami do tu ho da namboru da, jadi asi ma roha ni Tuhan, diair ma ho di tangan siamunna, di surgo hasonangan i. Selamat jalan ma i ho namboru da. Jadi di hamuna sude pomparanna, lumobi puang di hamuna Mak Dian, songon i nang si Horman, da. Unang be sesali hamu da ba. Nunga dibaen hamuna be burjumuna i, na marnatua-tua i huboto hami do jelas. Songon dia na saleleng on pengorbananmuna tu namboru. Sai dipaboa do tu hami. Diceritahon do, sai olo do manuhor minami, molo lansia, adong dikirimhon edam, sai do dohononna tu hami. I ma paboa na boi da ba hidupmuna di pangarantoan an. Jadi ndang adong be sesalamuna be. Ahu huboan tu son huboan, ndang i be da. Ndang i be da ba. Nunga dibaen hamuna burjumuna na marnatua-tua i. Manang huboto hami do jelas. Songon i nang di hamuna amang baonami. Dipaboa do i bahwa na burju do hamuna. Songon dia di pangarantoan an imana. Dipaboa do i. Dia selalu do mancerita. Mangallang pesan juba ni gomak i, sai ninna on do tu hami tu lansia, adong dilean edam. Sai do dohonon ni on, dipaboa do i da ba. Jadi unang be sai sesali hamu be da. Ahu songon on ma omakkon, huboan tu son. Ndang i be dohononmuna. Makana da ba Omak Dian, mauliate ma puang, dilehon Tuhan di ho, ro ho balik tu son, i ma na hudokkon i, sampe muruk do memang dohot tu Siburian, terserah hamu. Molo inna hamu dia na terbaik tu natuatuamuna, ndang adong hamu mamereng molo baen ni dia namboru on, ningku tu hamuna. Alai mauliate ma tu Tuhan di hamuna. Siburian dohot Mak Dian, ro do ho puang. Dibereng ho dope oma on, boha parlaona. Jadi di ho pe puang Omak Rimanda, unang adong sesalamu da, boha baen puang, ho baru melahirkan. Jadi nunga dibaen hamu be tanggung jawabmuna, nangkin songon i pe umur i oma on, nunga dibaen hamu tanggung jawabmuna. Jadi sipangidoan nami puang di hamuna, angka na marhahamaranggi dohot tu na marusaha. Tu inganan parsatongkinan i puang, dos rohamuna puang, rap hamu anggimuna na dua on, anggap hamuna on, rap hamu ingkon sadalan do hamuna. Songon dia annon nunga taba borhat, masisungkunan hamuna da puang da, i ma sipangidoan nami paling utama tu hamuna. Ate ba, masisungkunan hamu, dos rohamu, unang annon dung taba borhat on puang. Gabe hubege hami hamu aha tu adekmuna, unang ma songon i da. Makin eratlah hubungan kalian. Dung tapataru annon namboru on tu inganan parsatongkinan i. I ma sipangidoanku tu hamuna puang, hamuna pomparan ni namboru on. Ate ba? Ba mauliate ma di Tuhanta, sai anggiat ma di ari marsogot dilehon ari na tiur di hita, sian mamulai sahat mangujungi, sahat sampe sahat tapataru namboru on tu inganan parsatongkinan i. Mauliate ma di Tuhanta, boti ma. Pinantua, selamat jalan. Pangidoanku saonari tu itongku, selamat do si Taruli da. Ibotongku suri da. Ama, hami terakhir, inong Gandia, bere. Ingotonmu hami sude. Ingotonmu hami sude. Ape na masa, generasi nami sogot ingkon ni butur, i ma hata sude. Ora sian taon. Na molo mandok hata, na, oma ita, ima ita sina sude. Gora subuti do, ompung si Lordia, ita ma. Opa sude, opa buku da. Ima hami, ita sude. Da. Molo generasi nami, ima, ima. Ima. Naung songon i, baru dulu na tutu ni na pasaki, baru serius, songon na. Godang do di halak sipanganon i hamu nian, ada na ro alai. Setap ta, setap dua tu. Dulu itu. Dia mau ketemu ni pada ini na, tong do hamu. Guru nami tu Tuhan i, sai dia udah sadari roha, dipasu. Di saur matua ni dua on, angka na tinggal hamu, tano parsiajaran di bona basuke. Sai tatangiangkon ma na tutu di ari partuatna, sai di Tuhanta ari na tiur, dilehon gogo di hita, laho pataruhon, mertua tua i garap parigal satu i. Songon i ma jo hata sidok. Parboruonta marga Borngin on. Parjolo hita mandok mauliate tu Tuhan i. Di pangiring-iringna di sude pomparan ni nantua dison. Di na ro mandapothon nantua dison nangkin terakhir lae niba Simanullang, sehat do nasida, sahat tu inganan. Sude na i na mangalani huhut i, panggolan ni Tuhan, na mangalehon angka pangaramotion di sude ni pomparan ni natuatua on. Parjolo dohononku tu ibotongku si Mandean. Huboto do ito lungun ni rohami dohot tu ibotongku si Hormat, andung nga hubege nantoari. Au i jabungku ho, au ia inna, ndang i be sibilanganta ito. Tapasahat ma tu Tuhan i. Molo songon i mandok, nga sonang inongku on. Holan hubege martelepon parumaenku na di ari Minggu do tahe. Oman sian i, ama di haro inongku i tong ningku do. Ai boha ma dohonon, ma laho hami mangida tu rumah sakit. Songon i nama ahana, hosana i ndang boi hudokkon, naeng boruon do na tu Kalimantan, boha do na boruon ningku do be. Ndang boi boruonna on. Tumagon ma ison. Molo hubereng sangkira ni nantua on, ndang boi ningku do tu sinatuana nami. Jadi, dohononku, marboa bahenon ma. Ndang na boi imana, idokkon ompu si Natalia, bungkon ibuan ma tu Aisu. Asa ma ho mulak, molo na arga do di ho natuatuam on inna. Ai na so boi do iba pe manjaga ndang boi. Ai aha ma sidohonon, ai so boi aha on. Jadi idokkon hami ma tu dokter i, molo boi buat hamu ma tu ruang Ai isi do tahe aha do. Asa adong mangarawat isi. Jadi iboan ma tusi, ba ndang sadia leleng songon na nidokmuna nangkin. Ndang nga marnabosan hamu na mangurus inongkon, inongnami on. Ba ndang pola sisala ni angka itongku na dua, tu hamu na dua dohot laengku. Loja do hamu. Memang na ndang boi ala rohanta. Tuhan do na menentukan. Molo iboan hamu hian tu Kalimantan on, lebih repot dope. Sahat i Kalimantan, hape torop marujung ngoluna, kan lebih susah do hamu. Jadi hata mauliate tu Tuhan i, ima dalan na umdenggan ibaen sehat imana, nga malum be sahat na ditinggalhon so sude. Jadi di hita pomparan ni Ompu Siputi, marsada ni roha ma hita torus tu joloan ni ari on. Molo jolma mandok ndang na boi hape bolat-bolatan pomparan ni Ompu Siputi on. Hupatorang saotik. Nung marujung natua-tua on, naung iparohangkon ito nandean, hualap tu jabu, tu jabu, huboan mobil, muruk ma tu hamu on, ndang pola. Molo tung hansit pe roham, sigaret dijalo ho tu ahu, pasu sigaret ni. Jalo jo natua-tua on, ndang boi pantu nimmu. Molo hansit roham, hansit on. Alai badia ma pangdohononku tu ho. Sisada inong do hita tu inong, tu inong on. Alai molo ahu siboru, siboru Bakkara do. Ba ndang ahu, ba ndang songon i ma na binoto, ba i ma, ate. Jadi tu joloan ni ari on, sada do hita, unang gabe songon na nidok ni dongan, Ompu Siputi ndang na boi bolat-bolatan, marbada pe ala i, sonang do suari boru-boruna. Molo tung hansit roham tu ahu, na siborngin-borngin na ahu, na tabo ni na utus ho, ba ho ma i, ate, anggo ahu ias rohangku. Jadi songon i ma tu hita angka pomparan ni Ompu Siputi on, tu joloan ni ari on, sada hita, ate, tung masialusan pe, unang gabe tu roha. Jadi molo tung pangidoan pe tu ari marsogot, di na paborhathon dainang on, sai tiur ma ari, rondang songon bulan, sonang suari boru-boru, i ma pangidoan. Jadi selamat jalan ma di ho, inongku. Di na mulak ho sian Jakarta, pintor didok ho do tu ahu, mulak jo ahu nimmu, ahu dope mulak ni uangmu di ho, ya, songon situan. I ma na huingot sian ho. Jadi sonang ma ho, ia tuan ma ho di siamunna, sonang hami nang tinggalhononmu angka anakkonmu di portibi on. Selamat jalan, selamat tinggal ma di hami, boti ma sian hami. Jadi, molo ma hita, andokku ma hita tu Pardenggan Basa i. Siala diiring-iring hita, sian na salpu, sahat tu sadari on. Jadi, tu ho ito, na uli. Denggan do diholongi ho inongta on. Songon i nang ho hormat. Sai boru-boru inongta on, sai boha. Jadi anggo ahu tu inong on memang sasungkun barbarat, sasungkun do, laho ahu mulai tanggal 24. Tanggal 24. Jadi memang hudok do. Jala hujou do laho mandongani inong on tu tanggal 26 di rumah sakit. I ma rap tulang parlobelatian. Jadi memang nung i muse hudongani. Dung so olo pe, dung so olo pe parlobelatian, hujou ma si Surya. O Surya, ningku, namborum marsahit. Tolong ma dongani namborum. Ala oi bereng ho do, marsahit do di jabu. Ningku, ahu parrohon tu jabu. Jadi anggo ahu nian sabotulna, anggo ina ahu. Pargondingna pe na pas na hari Sabtu ro tu jabu si Bendi. Wow, ndang na so ahu. Na masuk tu, hudophon do rohangku. Bah, boha ma ate, adong angka keluarga tu ahu. Ora salahku so, hape so boi ahu. Anggo tu inongku, holong rohangku. Ala satungku ma bere, satungku ma domu. Jadi ma ro tingkina, alai pangarantoan ni Tuhanta, Tuhan i ma jaloonmu pasupasu. Jala boi ma dohot sude angka jolma ingkon marujung. Jadi inong, molo ahu kesalahanku na saleleng on, marpamangan ma inong. I, alai molo holong ni rohangku do inong. Maksudhu inong, i sipata, ditinggalhon inong au dison. Hape ahu do na mambahen dison. Jadi, songon tu itongku na dua, molo tung pe pataru na tutu on, unang bosan hamu ro tu toko on. Ora ribut, au tahu au. Imba dokkon tu, imba dokkon tu na tutu i, 11 sude. Jadi ndang na pola dokkon. Ndang hubulat-bulati au. Itongku pitu. Abangku dua. Anggi Ruslan. Ndang hubulati au. Jadi unang hamu, unang hamu rohamu, bah, memang mate inong on, inong. Amangku, tu dia bahan unang roha. Jadi anggo hita, anggo saudaraku, dia sibahen denggan hita sude. Asa boi marholong ni roha, asa marsada ni roha. Holan i ma sidohononku tu hamu. Unang hamu bosan, molo ro hamu tu Kalimantan, masa Jakarta, laho ziarah, dan jumpangi hamu. Ala hamu pe hamu musu. Ibarat kota. Jadi, songon mangido hamu songon parsirangan, baen hamu jo parmusik nami, parmusik nami. Lagu Di Surgo Do Hasonangan. Molo ahu pe jala hutuju inong saleleng on, maaf ma baen suami. Sai dilambungi Tuhan i ma ho. Sai jalo ma dilambungi Tuhan i ho. Mauliate ma Tuhanta, mauliate ma Tuhanta. Boti ma. Mauliate ma di Tuhanta. Ala di on marpungu tingki on, i ma di parlao ni inong niba dison. Jadi inong, ari saminggu yang na lewat, disi huboto inong marsahit di rumah sakit. Sai ibotongku si Risma. Pintor hutelepon ma ibotongku si Taruli. Hutelepon, ro si Taruli, nga baen inong i ningku. Ai ma inong, ai marsahit do jantungna, inong marsahit. Jadi songon i, sabar ma ibotongku, mangurusi dokter ma ningku. Jadi ro itongku, ai mangkatai tu inong inna, boi do mangkatai au, molo boi do ningku. Mangkatai ma tu inong on, husungkun ma, ai dia ma inong ningku. Andorangku do ito na sahat memang. Tu au kan. Jadi anggo au pada saat i sabotulna ndang adong dope pikiranku na ua-ua. Alai si Taruli mandokkon tamba, tamba, tamba do sahit ni inong on. Tarsongon i ma antong na rencana naeng ro Jakarta. Hape ala dokter ndang mengizinkan, jadi songon i, masalah ma ibotongku, parrohahon do, on na ua. Jadi tu inong on, ro ma tu inong, ba inong, boi do mangkatai on ningku. Boi do mangkatai tu kan, inna. Alai hubereng ma nang songon na, songon na, aha, mangkatai hallang, ro ma si Taruli, tole tole. Masa be tu inong i. Mudah-mudahan ma gabe tu sehatna. Jadi dung naeng dison, inong, berusaha angka ibotongku sude laho mambaen ho, ibuat ma luat tu, sampe tu Kalimantan, tu Jakarta, hape songon i ma laho parlaona. Sude na inang ala ni Ndang ada ni ahanta i sude, sauli Tuhan do sude na mangatur. Jadi di hita saluhutna, ibotongku si Tanuli, si Hormat, sude angka ibotongku, jadi sude na adong dison angka laengku, sude laengku, ibeberengku sude dison. Jadi nga laho be inumta on. Tapatulus ma rohanta, asa boi sehat, asa boi sonang natuatua on di lambung ni Tuhan i. Jadi jadi ito nang, hamu padua, sude hamu ibotongku, sude hamu dison, ingkon sisada roha ma hita na laho manang na jumolo on. Hita nuaeng songon na pandangkingku nangkin, 11 ma hita, pitu ma hamu boru, opat ma i baoa. Jadi masih ajar-ajaran ma hita, asa boi hita tu angka ari na ro, boi denggan-denggan hita saluhutna. Jadi i ma tu waktu ibotongku sude, tu laengku, tu berengku, tu angka sude, tulangku dison, angka abang niba dison. Mauliate ma di abang, mauliate ma di bapa uda, mauliate ma di anggingku, di sude na adong dison, di angka anggi boru, angka parumaen, di sude. Jadi nga dilehon hamu rohamu, bagus na dulu on. Tung mauliate ma rohangku tu hamu, dilehon hamu rohamu, asa boi inum on boi nian sehat. Alai sasudena i ndang burukta. Tuhanta do na mangatur saluhutna. Anggo roha i nian, boi torus ma berengberengonta natuatua on. Jadi sidohononku do iba tu ibotongku si Hormat dohot si Tanuli. Ito nang, hubege ito, si Tanuli. Sasudena ito nang, nga diatur Tuhan sude. Songon na didokkon ni anggi niba, Ama di Patar nangkin, baru nang di Kalimantan, diberengkon dope hita mangurus on. Jadi tapasada ma rohanta, tapasahat ma tu Tuhanta pardenggan basa i, asa ibana ma na mangapuli rohanta saluhutna. Jadi di ho inong, selamat jalan ma di ho inong. Pos tu rohangku sabotulna ingkon sehat ho. Alai ua baenon, apa, nga songon i pardalanna. Ingkon laho ma ho, laho ma ho mandapothon Tuhanta. Jadi sai dilehon Tuhan ma ho tu di lambungna. Jadi ndang angka na tinggalhonna, sai sehat-sehat ma hami sude hita saluhutna. I ma na laho ma anak ngoluna tutu on. Jadi na so pe nuaeng di angka anggi, laho manguluhon natuatua on tu paradianna, ya. Jadi tarsongon i ma hata sian ahu, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Boti ma, songon i. Duluan hita keluarga na marpungu di bodari on. Mauliate ma dohonon tu pardenggan basa di parsahiton ni inong on na saleleng on. Binoto do anggingku Ompu si Natalia mate na nialap ni lae nami na Sibutarbutar, si Sensur. Diceritahon anggi on ma tu ahu. Unang, unang loja, loja ma ialap Tuhanta i. Asa songon i ho angka anggi na, sai bege on ma angka ibotongku dohot angka laengku. Ibaen na parbarani pe on mandok songon i, ndang adong be na umbahen na manjaga na marsahit sian ahu. Ndang ala ni na molo asa barani on mandok hata molo panungkir on. Hujaga i sian edamu, ison inong tu ahu. Santabi angka iboto niba hita na pungu ison. Molo inongku do hulehon mangan jumolo. I ma ripe, ninna do tu ahu. Huhapus do. Sai songon i do be didok hata tu ahu. Ia mandapothon tu Ompu si Natalia, unang na diganjangi be, unang be buat tu Jakarta. Loja ma i tu ahu. Ndang sai dileleng i be. Pintor ningku do, i ma parroha ni inongta na burju on. Jadi mauliate ma di Tuhan, hubereng hamu angka borungku sude. Rentaro dohot angka laengku, si Hormat, mangido hita tu Amanta Debata, bere nami ito na Hormat, ditinggalhon ho hita do parserahan i. Nang na tuatua i pe na manjaga, sai lehon ma gogo dohot hahipason. Songon i si Taruli. Loja ho ito nang na mangaduadu ho. Sai tangis do iboan hami tuson na tua-tua on, inongta on. Unang be hapus be ho, nga ipanotnoti ho. Ahu na niomom do jala nami. Dilehon hamu do pananjona, mauliate ma inang di Tuhan. Jadi songon i ma tu hamu laengku, songon Siburian, hera i do jumolo, taringot tu damang na ina do inongta tu baru-baru di partingkian on, sejarah i sude ndang adong na dibolati hami. 11 gelleng ida-ida on, na tua-tua on nang angka tulangta sude. Ia na tua-tua on nga sangap on, 11 anakhonna. Nga jala, nga marnini, marnono. Ndang adong silpena kan, Burian, hamu do jumolo laengku, na mambege acara. Samulai matua dainang on. Jadi, i ma sidohononku tu hamu, hamu helanami sude, sude helanami nang borunami. Tamiang ma tabogoi, asa tu sehatna hita sude. Pomparan ni Ompu Siputi, di dia pe na maringanan, na sai ison pe tano parserahan i, nang di bona ni pasogit, tetap ma sada hita. Molo tu tulangmuna jolo. Parparean on ndang na mora hita. I ma anak ni Ompu Siputi. I ma na salu mamereng parparean on, dos ni roha ni halak i do. Masibantuan do halak on, masibantuan. Dia sibaen na maju. Alai ro ma jaman saonari on. Ba nga godang hurang. Na adong do nuaeng bulaon masihurus-hurus masing-masing ma nuaeng. Bulaon alop, alop sandiri nama. I nama saonari. Jadi, i pe padaoonta do ia sude, pomparan ni Ompu Siputi. Jadi, hamu pe, songon hami na tinggal di bona ni pasogit. Songon hata ni angka ingkon nangkiningan i, molo ro pe hamu tu Toba on, sahalak do na mandohon on di huta on dohot anggingku. Dohot anak ni paramanmu naung jumolo i alap Tuhanta. Holan marputar pe hamu tuson. Ingotonmu inongta on. Bona ni pasogit on. Jala songon i tu patik pasatongkin nai mangkatai. Mate ma abangku. I ma simatua ni parumaenhon. Sahalakku di huta. Ai manarongkon nangkin songon jaman i, idondolhan do halak i mangan. Bapa ni huta mangan tuson. Sahalak i mangan idondolhon, laho tu lomo ni rohana. Sian par-Sulawesi do huboto. Na ro halak i jala. Ia manunda ma i do masidao-dao, ndang botongku. Jadi, sai tong ma dilehon Tuhan angka panaureon sude, angka tulangmuna jolo, sai sahaphon ma angka tondina be tu hita sude, pomparan ni Ompu Siputi pe di na maringanan. Jadi hita pe pomparan ni Ompu Siputi pe di bagas borngin on acara keluarga. Nga tabaen hita. Angka anggingku pe nangkiningan, tu hamu borunami, tu hita sude ningon ma jo. Dos rohamuna. Molo dos roha niba, pasu-pasu na sian Tuhan i pe ingkon sai ro do. Jadi, i ma sian hami, hita pomparan ni ompunta sogot, na laho paborhathon inongta na burju on, martabak na tumimbo, sisada tamiang ma hita, asa dilehon Tuhan tiur ni dame, tiur ni ari, dohot dame na sumurung i. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma tu hita sude pomparan ni Ompu Siputi. Jadi songon i manjalan ma i hami. Selamat tinggal ma di hami sude pinompar on. Botima, na. Inna sude hita i pasu, i ma di parsaoran bahuton ni hami dison. Molo au, hurasa be hamu sude ma, asa au pahompu niba ate. Dohot ama niba. Au ma ompungmuna dohot amangmuna na mangolu nai. Au ma mangolu. Jadi sai tabeakhon hamu pancaburusa ate. Jadi di hamu, ianakhon nami, mauliate pasahat rohanami tu hamu. Ala dilehon hamu do kesempatan mamereng omak baru angka ompungmuna. Sai anggiat ma tutu dilehon Tuhan di hamu angka hahipason, sehat ni badan, hamoraon dohot haniwaon. Jadi di hamu keluarga khusus Ompu Simonang manang Ompu Silasna, khusus ke keluarga Ompu Simonang manang Ompu Silasna. Sada do hamu mangidokhon angka honda, sada do hamu. Unang dibuat mulai dia. Sada do hamu kepala dohot puskesmas, dohot Sibolga, na parompungkon, paromankon, parsibantuan, tu dongan on da. Ingkon hamu padi-padi raoni. Molo ise na parsangap natorasna, sai leanon ni Debata do hasangapon hamoraon. I do, dos roham. Asa songon do, umpama ma, palintang ma pagabe tu baloan sadun. Ari molo pomparan ni rahang on gabe, asa padenggan hamu supaya sipalodoan. Molo songon, molo hubereng nangkining sejarah ni angkang on, 155 ma keturunan ni angkang on. Ndang na borat i, 155 pomparan ni angkang on. Sada rohamu, holan i do padokan nami. Au ma sada mangkuna mangkatai na. Sada rohamu, sada rohamu. Sa i do hamu, saoman do hamu tu angkang on. Sada rohamu da, jadi songon i ma di angka hamu, angka hita na marroha tu, hita na marhahamaranggi. Mauliate ma, ala denggan do hita sude hahipason. Di dalam barujung di angkang on. Molo angkang on, tadi ma do saut kan, ate. Ai molo mula ro tu Lumban Sibarani, ia ro markami na, Marpaung do hingku, ai nga huboto tulak angkang on Marpaung sian Siparparbagasan, nga huboto inanna. Alai na margait do tu angkang on tingki mula-mula, ndang masitanda dope hami tingki. Jadi singkat-singkat baen, jadi na terakhir ro, ro mula hau tu Medan. Lelo angkang on do Sigaratu. Lelo do, ndang pernah tidaonku. Mulak bawang i, ba mulak bawang, angkang ningku, sehat-sehat bawang ningku. Lelo do Sigaratu. Tung na sadia be, ala langsung anu bang tu au. Au lade bangkang ningku. Jadi songon i ma di angka sude pomparan ni hita na saompu. Ba dos ma rohanta, sada ma rohanta, laho parrohahon angkang boru. Jadi selamat jalan angkang boru, angkang. Sai dijalo ma ho di situtuan da, mauliate ma. Jala ma ompung, mauliate ma sude di haburjuonmi, mangkorasi ma sude tu hami angka pinomparmon. Adong do ompung lagu perpisahan sian au pahompumon. Parmusik, baen jo lagu Mauliate ma Inang. Syukur dan terima kasih atas berkat Tuhan kita dapat berkumpul pada malam hari ini untuk besok ompung dimakamkan. Pada ompung, selamat jalan lah. Semoga ompung di surga. Dan yang perlu diingat sama ompung ini, ompung ini nggak pernah mengeluh. Apapun dibilangnya, sehat-sehatlah dia. Itu aja. Semoga sama Tante Taruli sama hormat diberi kekuatan supaya berserah kita kepada Tuhan. Amin. Ndang huboto be mandok ho ma. Ndang huboto be mandok ho au ma e. Salahku do ma. Nga tau dihiduphon dokter na ingkon operasi ho, ndang olo ho ma e. Ndang hupaksa operasi ho ma. Bege do ho ma. Boasa ndang hupaksa ho ma e, nimmu do. Nga matua au nimmu ma. Bege do ho ma. Sala do, ndang hupaksa operasi ho ma e. Nga tung hansit di hola ho ma. Tiap ari ho sesak napas. Di Kalimantan didokkon dokter do tu ho ingkon operasi, ndang pola nimmu do. Nga matua au nimmu tu ho ma, nga suder matangko ma. Ndang huboto be mandok ho ma e. Boasa ndang hupaksa operasi ho ma. Sala au isi ho ma, sala do au isi ho ma. Nga tung hansit dilala ho ma. Didokkon dokter do ingkon operasi, ndang hupaksa ho ma. Tiap bulan hucek do ho. Nga tung hansit dilala ho ma. Sala au isi ho ma. Oma, 10 ari ho hurawat, Oma. ahu. Tu dia ma hamu molo mate ahu, inna ho ma. Ndang adong tading-tadingmu i lombam ahu ma. Jabu i pe ndang adong, Oma. Hutelepon do Bang Benny, Oma. Inna Bang Benny selalu sibuk, Oma. Oma. Oma, anakku, memang do, Oma, sala do ahu isi, Oma. Oma, maafhon ahu da, Oma. Maafhon ahu, Oma. Songon na marbada do hita ala ni ndang olo manginum obat, Oma. Boasa ndang inum obatmu, Oma, ningku. Lupa ahu, inna ho do, Oma. Lupa ahu nimmu torus tu ahu, Oma. Boha do ndang semangatmu be ningku tu ho. Ndang semangatmu be, Oma. Boasa songon i ho maninggal nami, Oma. Oma, bulan 2 hita, hucet be, Oma. Nga isusun hami rencana marumah bulan 2, Oma. Bulan 2, Oma, di sini cuti ningku do. Alai boasa, Oma, jadi do hita marumah nimmu do tu ahu, jadi do, Oma. Mulak ma jo hami tu Kalimantan mangurus paspor ningku do tu ho, Oma, ditinggalhon ho songon on ahu, Oma. Sala ahu isi, Oma, maafhon ahu, Oma. Maafhon ahu, Oma, da. Maafhon ahu, Oma. Udah, udah, udah. Bama, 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 bama. Selamat jalan ma i, Oma, da. Nga sonang ho i lambung i Tuhan i, Oma. Oma, nga sonang be ho, ndang sesak-sesak be ho da, Oma, da. Anjing jantungku nimmu torus, Oma. Amang, songon on parroham be, Oma. Di kamar dalan i, Oma, ndang sanggup be ahu nimmu tu ahu, Oma. Dipangkuangku do, Oma, malam, Oma. Mauas ahu nimmu, lehon dua sendok hape do parlahomu, Oma. Hulehon do minum dua sendok, alai ndang piga leleng laho, Oma. Ndai Tuhan. Boi nang dope ho ganjang umurmu molo olo operasi, Oma. Sala ma, ndang hupaksa operasi, Oma. Sala, Oma, i disi. Sehat tuh, Bang. Ya. Sonang ma ho da, Oma. Selamat jalan ma di Oma e. Sehat ma hami na ditinggalhonmu dison, Oma. Sebetulna, bang, dohononku ate. Naeng tangis ahu, ndang tartangishonku. Hata on sabotulna ndang hata tu inang on be, tu hita nama. Sada na selalu huingot sian inang on. Jugul do inang on. Hudokkon ma, jugul do inang on. Godang do macam ni jugul on na huboto. Jugul ni inang on na parjolo, pantang do inang on dibayar donganna. Sada tiruan na denggan do mungkin i di hami. Jugul ni inang on muse na berikutna, parhata sada do inang on. Ndang sian hata tulang on. Molo ndang ninna rohana ndang ulahononna i. Jugul na berikutna. Na maolan inang on mangan. I ma jugul ni inang on. Jadi 8 bulan ma i jolo nami inang on dohot parsahiton na i. Ihoihoihon hami do. Bahkan boi hudokkon holan marbadai do hami tiap ari dohot inang on. Holan marsala mangan dohot mangallang ubat. I ma lan jugul ni inang on. Alai adong do jugul na huingot sian inang on, na paling huingot. Jugul do inang on martangiang. Las boha pe mangan di luar pe hami, selalu do martangiang inang on, jala gogo do inang on martangiang. Sipata binereng jolma ni lambung ala ni gogo ni tangiang ni inang on. Partangiang do inang on. Parsiajaran na balga ma on di hita pinomparna. Ingkon jugul do hita martangiang, tajugulhon. Na mangihut, na paling huingot sian inang on, andorang so mulak hami tu Kalimantan, pas mardalani ma hami di Huta Ginjang. Husungkun do inang on tangkas. Inang, na margaet do toho na manungkun, alai serius do manungkun ningku. Adong do tiop-tiopmu ningku. Adong do panjaga di badanmu ningku. Husungkun tu inang on. Ndang huboto tak na serius tak na margaet inang on na mangalusi au i. Idokkon na jolo i memang adong do hutiop, ninna. Jala didokkon inang on, ai ndang huboto be tak na dia hubaen, ninna. Burju ni rohangku do hudokkon disi, pabulus ma inang. Martangiang ho, palua ma sude ningku. Huroa, huroa ipingkiri inang on ma hatangki. Ala kebetulan parkoperasian do inang on ninna uju di posona. Jadi adong do na tiop. Holan i do hupangido tu inang on na parpudi. Ndang hupaksa be imana mangan, ndang hupaksa be imana mangallang ubat, alai husuru ma imana martangiang. Patulus ma dalanmu inang, martangiang ma ho ningku. Jadi sabotulna boa-boa bot ni roha on ndang tarsonggot au. Alana di borngin i jam 1 pagi, jam 2 pagi ma di Kalimantan, martelepon dope hami dohot omak ni si Dean. Boa-boa ni omak ni si Dean, nga kuning be sude simalolong ni oma, ninna. Hutelepon do itongku, husungkun. Ate ito, na boha do ningku. Alusna, pabulus ma ito, ninna. Martangiang ho, ninna. Jadi molo songon hami sajabu sian keluarga Siburian, martangiang do hami. Ditangiangkon hami do inang on asa bulus. Jala bulus do inang on. Songon na didokkon ni omak ni si Dean nangkin, ndang mangarsahi inang on parlaona. Holan mangido minum do imana. Ndang mangalgit. Sai inum minumna i, las i partosna. Sada parsiajaran na balga do on di hami. Taringot na pabulushon dalan. Taringot hatuluson ni roha. Taringot tu songon dia denggan ni roha ni inang on parborhatna i. Alai adong do sada na hurang hurasa. Ndang sempat ibaen hami inang on marulaon na badia. Holan i do sada na husesali. Nga diboto hami songon i, alai boasa ndang dilumbahon hami marulaon na badia. Dilagai oma do au, dilagai tulang do au alani i. Iboto ho do alai ndang diulahon ho, inna tu au. I do sada na husesali tu inang on. Boasa ndang na rohangku. Hape pargareja do inang on, partangiang do inang on, pargurende do inang on inna na jolo di uju ni ngoluna. Alai songon i ma. I do na balga na husesali. Boasa ndang jolo ingkon marulaon na badia inang on. I ma sada na gabe siingoton di hami, secara khusus hami keluarga ni Dean Siburian boru Sibarani. Ba mungkin inang, angka parsiajaran sinangkinan i, parsiajaran na balga ma i di hami angka pinomparmu. Makana nangkin hudokkon ndang hata tu inang sabotulna na hudokkon on. Hata tu hita do, tu angka pinomparna. Na mangihut ma muse Tutu balga hamauliate do pasahatonnami secara khusus tu angka hulahulanami, tu angka tulangnami, inang bao, dohot sude angka keluarga na mangkalaojahon. Ba mungkin secara khusus ma mauliate dohononnami tu tulang nantulang sian i. Di pardalanan ni ngolu inang on di piga-piga minggu na parpudi on, tulang nantulang on ma na paling repoti hami. Mulai sian paturehon sipanganon, paturehon angka pakeanna, manapu jabuna, bahkan manungguli inang on asa iallang ubatna. Secara khusus mauliate do pasahatonnami tulang nantulang dohot tu paramannami si Jeriko dohot si Jeremi. Pangidoanmi saut ma i, unang pola pingkiri, saut ma i pangidoanmi. Unang pola sai pingkiri. Jala las rohanami, ianggap hamu do hera ompungmuna ompung on, inang on. Balga do hamauliate pasahatonnami tu hamu. Di ujung ni ngoluna i, dohot do hamu mangkalaojahon. Ba, tong pe songon i annon, tu acara sogot, ba tong do mangido hami, mangido hami pangajarion, panuturion, di angka hulahulanami, tulangnami, ajari hamu hami. Tetap togu-togu hamu hami. Molo nangkin taringot tu molo mardalani hamu, ro hamu tu hutanta on ninna hamu, ai ison do hutanami, ndang dao hami. Molo tung pe annon tiap taon hami, tetap do hami ro tuson. Ai jonok do hami. Ba holan i do mungkin annon, ba moru ma alana inang on ndang di jabu be. Ba molo tung pe singgah hami annon, ba sude do hamu jumpangannami tetap. Sude do hamu tetap keluarganami. Holan i do tong pangidoannami. Ala kebetulan dao do hami di Kalimantan. Molo adong boa-boa, paboa hamu tu hami. Asa boi diusahahon hami partisipasinami. Ndang na songon dia pe taho i. Alai paling tidak sahat barita i tu hami, boi hami mambaen angka na boi binaennami. Da, hulahulanami da, tulangnami da, songon i da angka inang dohot nantulang da. I ma pangidoannami. Mungkin ndang adong be hata di ginjang ni hamauliate na boi pasahatonnami tu hamu. Jala na parpudi ma sian hami, ala ringgas do roha ni omak ni si Dean nai marende. Jadi naeng marende ninna hami. Tangiang ni dainang ninna. Ate. Oke, na tiap ma minggu, asa marende ho. Ndang huboto be songon dia mangandukhon oma i. Alai oma minta maaf ma tu ho da oma. Godang do salangku tu oma i. Hea do tangis omakkon pas baru melahirkan au. Dicuci omakkon ma bajunami. Unang oma mancuci, adong do panucingku. Cuci oma on. Ulagai ma anak. Ndang na gabe panucimu, panucingku ro tuson. Holan mangida pahompum i do. Las tangis ma oma on. Ala ulagai. Oma. Setiap martelepon ho selama di Kalimantan, Mak Wilma, tu jabum ma au. Stres do au di Kalimantan on. Di jabum sehat do au. Sehat do au di jabum, sian na oma do tu au. Alai boasa ma ndang terbangkok ho ma? Boasa ndang huterbangkok ho? Lagi hamil au ma. Mangae parah au. Au siuruson, ho siuruson. Boha do hita na marsiurusan? Nga undenggan i sangko tinggal oma. Umsigat do halak i molo boa-boa ho. Hape torus do oma stres. Ndang laho rohangku oma. Godang hian salangku oma. Ndang huboto be mangandukhon, ndang huboto be mandok hata be. Selamat jalan oma. Mangkorasi ma tondim tu hami, sehat-sehat hami tinggalhononmu. Tingki, Oma. Minta maaf au do, Oma. Minta maaf au. Songon i ma ra. Amanta Debata parasi roha i. Au ma na margoar Panjoko, Bapak Dimas Simanullang. Saya benar, pada saat kejadian Inang sakit di Kalimantan, saya kaget. Inang ini kurang lebih 6 tahun di depan saya. Kami tinggal di Tangerang, komplek Batang Udara. Kaget. Memang Inang on sangat rajin, ya. Sangat rajin. Gereja, sampe mardalpat do Inang on, adong do gereja di samping ni komplek nami, Pentakosta. Unang tusi Inang, adong do HKBP, huantar pe Inang. Sangat rajin martangiang. Banyak cerita selama 6 tahun ini dengan Inang ini. Ndang boi be huhatahon be. Jadi, untuk adinda Almen Siburian bersama itu, adik Sita, terima kasih banyak. Terima kasih banyak. Dan kita yang bertarung, hanya Tuhan yang menentukan finish, ya. Ya, yang sabar ya, Dek. Kamu sukses selalu, ya. Sukses, ya. Botul do pandohanmi. Saleleng on di joloku Inang on sangat keras. Saya juga curiga ada sesuatu. Ada sesuatu. Alai ndang boi be hudok. Jadi mauliate ma angka lae, angka inang, mauliate godang hupasahat hami. Mauliate. Jadi songon i ma hata sian ahu. Selamat jalan ma, Inong. Sonang ma di surgo i. Manghorasi ma sahala tondimi tu hami pinomparmu. Mauliate, botima. Jumolo pe hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i, siala di gereja na model marpungu di bagas ni na martua na marsangap on, i ma naung jumolo di Tuhanta, Inong na taolo. Inong, tarsongon do hami. Dung huboto hami marsahit, ndang huboto hami selama on. Ndang huboto hami marsahit. Ndang na tuis hami na tu Inong. Tu anggingku si Taruli, tu si Hormat. Anggi. Ndang huboto hami. Huaga mau ni anggingku. Hita 11, ningku do torus. Ndang gabe adong di roha na berdua. Dung laho Inong on, gabe tu ise ma hami naung. Langsung do pulang ia. Hami, oke, tukon. Ndang hea marsuara hami na berdua. Maka na luki do rohangku molo songon i. Tu anggingku na dua ate. Komo tu dohononku. Molo ro pe hamu, ro hamu tu dia ma hami. Adong ma jabunta disi. Ate anggi da. Unang sai adong ni hatamuna da, da. Pokokna molo kin ro hami tu hami berdua. Ate, ate Inong, Inong, selamat jalan ma di ho Inong. Aduh, anggingku na dua on, apalagi si Taruli. Mamboan ho tu dia tu dia, marubat. Olo, pe na si Taruli au. Boi dope Inong i berangkat. Berangkat tu Jakarta, ningku, beli tiketnya. Olo, ka inna, alai Tuhan do na berencana Inong. Hita na berencana, Tuhan do na marsangkap. Anggo rohanami Inong, sai ganjang ma umurmu. Asa boi pe Patundionku, amang, tahe dokkon anakku do, holan hubege songon i. Ndang sangkap tarsongon dohononku i do. Songon dia do rohangku, Jakarta hita, sehat dia do. Martelepon dope au, boha inong? Inong, sehat nama au. Ingkon tu Jakarta do au, ninna ibana. Ai olo do borungku mangurus au. Siap do inong, marangkat ma au ningku do. Alai tung songon i pe inong, pambahen nami tu minta maaf ma inong. Molo godang kesalahan nami inong, mangido maaf au tu inong da. Ndang na rohangku tu inong, iboto ho inong na sibuk au da. Inong da, ate selamat jalan ma inongku. Parjolo sahali mauliate ma tu Tuhanta Debata. Ala tongtong do hita marhahipason nang pe di bagasan dok ni roha. Na parjolo sidohononku tu hamu, tu hamu sude angka hulahulangku. Mauliate ma lae, mauliate ma inang bao. Di pangkobasionmuna, mulai sian na marsahit inong on sahat tu ujung ni ngoluna. Sude sisada roha do hamu angka hulahula nami. Angka na laho sipingkiran, na laho siulaon, na songon dia parrohaon ni inong on. Tanda ma i tutu di hamu sude hulahula nami. Na tanda i memeon poda, poda ni angka amanta dohot inanta tu hita saluhutna. Dimemeon do tutu tu hita saluhutna angka poda i. Haidaan ma i tutu di tingki on. Sada do roha ni hamu hulahula nami na laho mangulahon ulaonta di tingki on. Sahali nai sian hami borumuna, mauliate godang do pasahat hami tu hamu sude hulahula nami angka na di huta on. Anggo lang adong hamu angka hulahula nami na di huta on, hulala ndang adong boi terlaksana sude angka ulaon on. I ma na sidohononku tu hamu saluhutna angka hulahula nami, angka pariban nami. Songon i ma tu hamu angka hulahula nami. Jadi tu hita angka na marpariban, sebetulna mauliate ma tutu tu ho anggia Siburian, Sitarudi, si Bang Oman Siman dohot Simanullang. Nunga tutu berusaha hamu mambotohon na marbadi. Ning tu angka na dao pe nian nunga irencana hamu. Nunga margomba inanta on. Alai sipata adong do panaritianku, manarita rohangku nantoari, nung hubege bercerita ma di si Wimar on. Ndang adong keterbukaan ni halak na dua tu hami. Hape asa leleng na inong on hape marsahit. So adong barita na tu hami. Ai na boha do na rohangku. Au i do sada husahat tu na dua da. Hape ho molo angka na asing boi do mangkatai ho tu angkangmu. Boasa sahit ni inong on ndang paboamu tu angkangmu on? Omak ni Wimar. Boi ma ho ninna martukar pikiran do angkangmu di Jakarta. Molo adong angka urusan na aha, boi do mangkatai tuson. Hape inong on marsahit hape ndang paboa ho tu angkangmu on. Ai na ro hinan do lapatna martukar pikiran hamu. I do na hudokkon tu hamu na dua da. Jadi songon hata ni angka hulahulanta nangkin, sada do hita sude, 11 hita sude. Da? Jadi di pudian ni inang on, ingkon lam hutoguna ma parsaudaraanta, lam hudengganna. Ate, Taruli, ya? Nang ho pe, omak ni Wimar, di Jakarta pe boto ho do parsaudaraanta, eh? Masuk do ho hubungan ni Pannampu Siputi. I ma da. Tanda na sada ma do hita. Jadi hujula on marsipaboa do ma dohot Tuhan. Markomunikasi ma denggan-denggan, ya. Jadi ima sidohononku tu hamu na dua, ate. Jadi anggo hami do on, nga enak na ni on. Nga masiboto hami angka roha nami, angka na ro do hami tu Lumban Sibarani. Ya. Jadi ro podanku tu hamu, au hata poda do dohononku da. Asa denggan do hita angka na marpariban. Ate da. Jadi na parpudi muse. Inong, selamat jalan ma di ho inong da. Na burju do ho inong. Ro au tu gabe hela ni Sibarani, tu Lumban Sibarani on. Ho do inongku i Lumban Sibarani on hudapot. Jadi songon au sandiri, ho do na gabe pangido tubu ni Ompung Saksel on. Molo i diringku, ala ho do nama inong na hudapot i jabu, i lapo na jolo. Jadi ima inong da, molo tung adong pe tutu angka hahurangan nami gelleng inong, marpanganju ma angka salam. Anggiat ma tutu inong, dijalo Tuhanta ma ho i jolona, i surgo hasonangan i. Songon i ma hatangku na parpudi tu inong da, hatangku i mauliate ma. Tu Amanta pardenggan basa i, ala ni ndang dope hita hahipason, boi hita mamereng bangke ni inong on. Nang pe songon i tutu inong on, dibinoto na marsae sian nangkin iba do, sian omak si Daniel. Ndang tabinoto sister Rudi na marsae inong on. Jadi au pe tong hurang sehat hami tong, makanya aktif do roha nami naeng ro tu beda tu Toba on. Alai hape nga tor binege inong monding. Jadi inong, maaf ma hami tu hamu taruli, ho pe lagi-lagi tu Toba on na tu iba mana songon dia. Songon i do si, ya, si Hormat. Jadi hami pe memang tu hurang sehat do tong. Jadi babaen on ma. Jadi ndang rencana ni, ndang pe hita na marsangkap, Tuhan hita marencana, Tuhan na marsangkap. Ndang adong lomanta i portibi on. Ndang, bukan rencanamu, rencanaku, na Tuhan do. Di mana inong on, iboan hamu marubat, songon i ma naeng pengorbananmuna tu inong on. Jadi nga songon i na denggan dibaen Tuhan, ba sai Tuhanta ma tutu na mangalean di hita hahipason dohot angka sehat-sehat, ganjang ni umur. Asa boi hita marhainoman sogot tu inganan parsatongkinan i, boti ma. Hormatan di hamu tulang nami dohot lae nami, mandok mauliate do hami tu hamuna, ala sada rohamuna na laho parborat ni nantulang on. Jadi songon au sian boru nuaeng mandok hata saotik sian bere di hita boru nuaeng dison. Tingki parsahiton ni nantulang on, apa songon na posi nian, alai boha parbabaenon ma naeng na hurang sehat do boru niba, naeng ro do naeng hami mamereng tambaru i, alai boha baenon na opas tong marsahit. Mulak ma muse, habis muse tambaru tong muse au marsahit, hape tiba-tiba ma martangiang au pagi-pagi. Asa tumibu nian tulang on. Asa ro ma bunga sian sa tulang sapu. Mala au be tulang timbuna. Lamulaki. Asa songon i ma lungun rohangki nian. Ndang boi au ro tu Toba on. Songon i ma di ho anggingku nuaeng Simanullang dison dohot si Urian. Jonok do nangkin hami nian i Medan, alai nga dohonon nangkin nian. Alani mose kan parsahiton ma nuaeng na so boi, ndang boi mangkatai iba tingki ngolu ni nantulangkon. Jadi jarak malum ma ate. Jadi ingkon sada ma rohanta di na laho paborhathon nantulang dison. Jadi ma sungkun-sungkun ma hita ate, hita boru, di na lobi hurang asa denggan hita. Songon i dohonon nami tu hamuna tulang nami, hamu pe ingkon sada do rohanta. Ima pomparan ni Ompu Sibuti. Parsungkun-sungkunon ma hita, parbahenon ma nuaeng di angka na masa on. Jadi golang hami do nuaeng dison, na rap manungkun hita. Di saotik be hita on di angka pomparan ni Ompu Sibuti dison. Songon i ma hatangku, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Terima.